Сирде ескерту, диагностикалау сифатын арттыру. Пульмонология бүлеге мөдирләренең милли форумында ошондай мәсьәләләр каралды. Һаумһыгыз эфирда интервью студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыздың кунагы Республика клиник дәваханаһының пульмонология бүлеге мөдире, медицина фәннәре кандидаты Альберт Мирхәйдәров. Альберт Насарович, һаумһыгыз. Һаумһыгыз. Пульмонологтар милли форумы ул Мәскәүдә үтте һәм гомумән нинди мәсьәләләр каралды? Ул Сара ел һайын үтә. Баш пульмонологтар елы, бүлек мөдирләре. Ул Сарала экспертиза, клиник экспертиза һораулары күтәрелә. Таралу, сирдәрнең таралуы һәм төпкөл авылдарга. Республиканың гомумән Россиянең бөтен төбәкләрендә лә медицина ярдәме халыкка барып итәргә тиеш дигән талап куела президент тарафыннан. Ошо яһәттән үткәрелде димәк форум. Һеҙҙең төп эшегеҙгә күсәйек. Кем ул пульмонолог? Пульмонолог ул специалист, үпкә сирдәрен дәвалау табип. Еш осраймы ул беҙҙең республикала был үпкә сирдәре? Үпкә сирдәре еш осрай, ул инфекциялар беренсе урында тора. Пневмонияны алганда, үлем осрактары буенча пневмонияны алып караһаң, ул 6-нчы урында тора. Бына һуңгы вакытта беҙ нимә күҙәтәбеҙ киреһенсә, пневмония халык араһында, айрыуса үҫмерҙәр араһында киң таралған дигән фекер бар. Был дөрөҫмө, әллә риза түгелһегеҙме? Пневмония балалар араһында һәм 65-60 йәште узган олларда ул бик еш осраган хәл. Нимәгә бәйле булыуы ихтимал? Диагностика саралары хәҙер яҡшыраҡ эшләйме? Диагностика һәр көсәйҙе. Хәҙер бит инде рентгендан һуң КТ эшләү киң таралды. Киң таралды. КТ эшләүе. Һәм дә ул таралыуы миҙгел сирҙәренә бәйле. Ныҡ тарала мына ҡышҡыһын, көҙгөһөн еш осрай. Бына һеҙ компьютер томографияһын телгә алдығыҙ. Ул хәҙер бик йыш ҡына уға мөрәжәғәт итәләр, был ковид осоронан ҡалған ғәҙәт дип әйтһәк тә була. Ул һеҙгә ярҙам итәме? Бер яҡтан ул ярҙам итә. Йыш эшләгәс, пневмониялар йышыраҡ выявляются инде. Асыҡлана. Икенсе яҡтан сирләгән кешегә ул лучевая нагрузка бирә. Уныһы ул хәтлем һәйбәт түгел инде. Рентгенографияла ябай пневмонияларҙы асып була. Пневмокок, әйткән бит инде пневмонияларҙы. Мына микоплазменная тигән пневмонияларҙы ул йышыраҡ компьютерный томографияла күреп була. Димәк, был һеҙгә ярҙам итәсең? Ярҙам итә. Бына дауалауға килгәндә асыҡланулар сирҙе һуңынан нисек дауалайһығыҙ? Дауалайбыҙ антибиотик менән, но һәр бер микроорганизмдың үҙенең антибиотигы, ҡайҙа ул теге точка приложенияһы бар бит инде. Шуға күрә пневмокок бер антибиотик, микоплазменный пневмонияларда икенсе антибиотиктар ҡулланыла. Бына хәҙер пневмонияны хатта антибиотик менән дә дауалап булмай тигән фекер дә бар. Нимә әйтерһегеҙ? Дауалап була. Әйтәм дә, пневмокок пневмонияһы булһа, бер антибиотиктар. Ул клиникаһы ла икенсе бит инде пневмокок пневмонияның. Шул клиниканан ул теге башланып китеүенән нисек артабан пневмония бара бит инде. Врачтар уны беләләр һәм шул антибиотиктарҙы ҡулланалар. Ҡайһы осраҡта антибиотиктың ярҙам итмәүе ихтимал? Ярҙам итмәүе ихтимал. Хәҙер бит инде кешеләр вирусная инфекция булһа, 1-2 көн температура итһәләр, антибиотиктарҙы йыш ҡулланалар. Шул осорҙа мына 1-2 айҙан бактериальный бер инфекция булһа, ул антибиотиктарҙы ҡулланыуҙан пользаһы булмаҫҡа мөмкин. Нимәгә тиһәгеҙ, бактерияларҙың уже резистентности көсәйә. Шуға антибиотиктарҙы ҡулланырға табип кәңәше буйынса ғына ҡушалар. Тағы нимә һеҙҙең эшегеҙгә ярҙам итер ине? Мәҫәлән, вакциналар. Вакцинация ул кәрәк.
Нимәгә тиһәгеҙ, менә пневмококтан вакцина милли календарьға индерелгән. Ул тыуғас та кесе балаларда ҡулланыла бит инде. И менә киләсәктә төрлө инфекциялардан ул ҡотҡара. Һәм ҡотҡарғас, ул үлем осраҡтарында да кәметә. Үлем осраҡтары пневмониянан, бына әгәр ҙә йәш арауығын ҡараһаҡ, ул бөтөн кешеләрҙә лә бер ишме? Әллә сабыйҙар һәм өлкәндәр, хроник сирлеләре башҡаһы? Ул сабыйҙарҙың һәм дә ололарҙа күберәк. Кемгә 60-65 йәш Хроник сирлеләр хроник сирлеләрҙән, әйе. Демәк, был вакцинаны һеҙ барыһына ла эшләтергә кәңәш итәһегеҙ, ярҙам итә сирҙән һаҡланырға. Вакциналарҙы эшләтер кәрәк. Көҙгөһөн грипптан эшләтер кәрәк обязательно. Противогриппозный вакциналарҙы инде. Пневмококковый вакциналарҙы ул кесе балаларға эшләйҙәр, тыуғаста календарь прививоктан. Һәм дә ололарға 60-65-тән уҙғандарға обязательно эшләтер кәрәк. Һеҙ үҙегеҙгә һәм үҙегеҙҙең ғаиләңселәргә был вакциналарҙы эшләтәһегеҙме? Әлбиттә. Яман шеш йыш осраймы? Яман шеш йыш осрай. Сәбәптәре нимәлә? Яман шеш сәбәптәре хәҙер бит инде кеше флюорографияға йөрөмәй. Йөрөмәй тип, кеше һирәк йөрөй флюорографияға. Һирәк йөрөй нимәгә? Хәҙер поликлиникаларҙа диспансеризация 3 йылға бер үткәрелә. Кешенең ответственность, яуаплылығы хәҙер ул хәтлем түгел. Шуға күрә поликлиникаға бармайҙар күбеһе, флюорография үтмәйҙәр күбеһе бит инде теге частный фирмаларда эшләйҙәр. Шуға уларҙан теге һорамайҙар флюорографияны. Улар эшләмәһәләр, киләләр шунан һуңғы стадияларда. Шуға йыш осрай сирҙәр. Бына ковид ҙур ғына пандемия, һәм ул күп кенә өлкәләрҙә үҙенең эҙен ҡалдырҙы. Һеҙҙең эшегеҙгә нисек ҡағылды? Ковид башланғас та мине беренселәрҙән булып, шул ковид госпиталгә ебәргәндәренә. Ул Дёмала асылды. Шунан ике аҙна шунда эшләгәс, беҙ беренсе шул сирләгәндәрҙе ҡабул иттек. Шунан һуң ике аҙна карантин булғайны. Шул госпиталдә эшләп ҡайтҡас, мин үҙемдең шул дауаханаға кире ҡайттым бит инде, шунда эшләнем. Шунан бер нисә тапҡыр тағы госпиталдар асылды, ковид ниткәс. Шул ковид менән беҙ осраштыҡ инде, эшләнек. Пульмонологтар, үҙегеҙҙең эшегеҙҙә ниндәй заманса технологияларҙы ҡулланаһығыҙ? Һеҙ компьютер томографияны әйтеп киткәйнегеҙ, тағы ла ниндәй яңы заманса саралар бар, алымдар? Заманса саралар беҙҙең клиникала алып ҡараһығыҙ, РКБ, бодиплетизмография тигән ни бар бит инде. Спирография ҡулланһаҡ, ул спирография һәр бер поликлиникала бар. Хәҙер беҙҙең РКБ-ла сцинтиграфия эшләнә. Сцинтиграфия, үпкә сцинтиграфияһы. Пульмонологтар, алар республикала етерлекме, белгестәр етерлекме? Республикала белгестәр етерлек түгел, дефицит кадров бар. Дефицит кадров, һәр бер поликлиникала етешмәй. Ул проблеманы и форумда әйтеп киткәндәренә. Милли форумда, менә Мәскәүҙә. Рәсәй буйлап шул проблема бар. Нисек хәл итеп була? Телемедицина ярҙам итә аламы? Телемедицина ярҙам итәлә отчасти. Өлөшләтә генә. Өлөшләтә генә ярҙам итәлә. Ниңә тиһәгеҙ, врач барыбер теге күрергә тейешме? Күрергә тейеш сирле кешене үҙе. Но кәңәш биреп була, беҙ телемедицинанан сирләгән кешеләрҙе үҙебеҙгә ауылдарҙан, ниҙәрҙән саҡыртып алабыҙ. Нисек бына пульмонологтың табипҡа эләкмәҫкә нинди кәңәштәр бирәһегеҙ һаулыҡты, сәләмәтлекте һаҡлау өсөн? Беренсенән прививкалар эшләргә. Грипптан, пневмококтан, икенсенән сәләмәт йәшәү рәүеше, өсөнсөнән табипҡа ваҡытында мөрәжәғәт итергә кәрәк. Ҙур рәхмәт кәңәштәрегеҙгә.
Хөрмәтле тамашачылар, Республика клиник дәваханаһының пульмонология бүлеге мөдире, медицина фәннәре кандидаты Альберт Мирхәйдәровның әңгәмә тәкъдим иттек. Хау сәламәт булыгыз.